gytid, rili. Cos o'n i wedi bwcio amser off gwaith. Wedyn, colli pres. Ond, dyna fo, methu helpu'r tywydd, no. Oedden ni newydd, fatha ddeffro, wedyn oedden ni newid a mynd i'r Maes a falle. A wedyn oedden ni gael phone call syth yn ôl cyrraedd y Maes yn dweud bod Maes B wedi cael, oedden ni'n gorfod syth yn ôl ac bod fi'n gorfod pacio fy'n dau a gadael. Cymryd golwg ar bywyd gwas sy'n ddechrau mewn rhyw ddyfodol pes. Nes i ffeindio fo allan ar Instagram nath i clywed bobl yn sôn. So nes i edrych a, ia, siomedig di'r gair, dwi'n meddwl. Fi dre. Dyna fi dda, oedd y pub sy'n llawn am. Bach yn boen, sy'n pawb o deg o'r mynd o adra. Sgyn lle aros. Sy'n ffideo yn y llefydd gwell. Maen nhw wedi rhoi rhyw awr a hanner i ni clirio, ac o'n ni ar y Maes, y ffrindiau fi gyd yn gweithio. So maen nhw wedi gorfod gadael gwaith yn gynnar. Maen ni'n trefod yn checo nôl ymlaen i'r car. Da stwff, bach yn gytid, rili, ond fe wneud i. Cywilydd wedi siomi gyda'n gilydd. Dawn a neb arall i fewn, ond fe gael ni. O'n i'n meddwl mae rumours wedi ar dechrau, ond... O'n i ddim really stressed, dwi'n meddwl. Ie, ond nawr bod ni'n ôl, bach o chaos yna, nag yma. Oes na neb arall i gweld, felly dewch i. O'n i'n cyffroesi Gwilym heno. Ie. Ond nawr Gwilym, o'n i wedi gweld e'n Caerdydd Yn ClybuFor. Ond ie, ni'n gutted bod yr tywydd wedi gwneud hyn. Ond nawr mae'n oce, a mae'n dyna'r thing sy'n mwy of annoying. Mae'r ogia fi lly'r Rhys, Carwyn a Llew yn gytid bod ni'n cael perfformio heno. A eisiau dweud sori i'r cefnogwyr sydd wedi dod allan i wylio ni. Da ni'n amlwg yn gytid bod ni'n cael chwarae. Oedd un o ffrindiau fi actually wedi mynd adra, felly oedd ei fi ffonio hi ddod yn ôl i hi nôl stwff i hefyd. A wedyn just tynnu tent ni, a wedyn oedd rhaid ni binio rhai stwff os oedd gen i'n lle i gario bob dim. Siom ar yr ochr iawn. Pachu mewn cywilydd wedi siomi gyda'r gilydd. Does na neb arall i gweld, felly dewch i mewn. Da ni fatha pawb arall sy'n dod i Maes B, mae'r ffaith bod ni'n fand ac yn chwarae ar y llwyfan ddim yn golygu bod ni'n well na unrhyw un. Ond da ni'n gytid fwy bod ni'n methu cael gwrtio'r bandiau yn chwarae nos Sadwrn hefyd. Dwi'n teimlo dros nhw. Achos da ni'n yr un sefyllfa, dwi'n gwybod sut maen nhw'n teimlo yn union ar y funud, da ni'n yr un dalen. Felly, ia, diolch yn fawr iawn, ond cadwch efo ni, mae'n fwy o stwff i ddod. A na ni weld chi gobeithio yn Maes B 2020.